guys. Mä oon nyt rääset se vent, kes istupa majas ja mietit terip. Se on okei, kun ei tahan mukana me sobrat olla, kun se ylättäpänä kuin minkisukuse piirite ja jakson fine. Mulla on tullut, mä olen hetkellä sellisessä faasissa omailussa, kun mä olen ennästä natukena kuin maankeräpältä kokkukorjamas. Mä veitsin viimeiset 3 nätalaa vahetusta. Ehkä sisulliset peaiku kuu aika. Pärnus pitutsemas, elu nauttimas, inimistä kun suhtelemas, ennästä ehti vavaksi laskmas. Kui varasemalta oleksin mä koju tulles tunnut räiket syymme piino, että oh my god, morjo, sä olisit ennästä käästä, mitä sä kaikkein tekit, puolaisuus ei kein mälätä, mitä sä tekit. Siis mä olen nyt muuttunut mies. I can do both, okei? Okay? Tätä niitä TikTokkeja, kun sanotaan, mikä I can do both. Ja se on yli terveyslikut klippit ja siis on peoklippit. Minun elu viimeisellä ajalla. Tervetulemasta. Aika yksi kun väkä mulle meiltis. Peaiku kuu aika Pärnu sikanatalan vahetus gryffa baaris hänkitä. Siis mä ikkäki tunnen, että veits peapennast vahepäällä nagu uuesti kokkukorjama igalt poolt, sest seda sotsiaalset patareid. Nagu on moodne tänapäeval öelda, ei jagu meil kellelgi nagu lõpmatuseni. Ja seda ma olengi täna tegemas, lihtsalt rechargemas. Ja üks mega suur osa mu rechargemisest ongi mediteerimine, mis nagu see ei ole nii om asi, kui see tegelikult tundub. Kui kunagi oli YouTubes populaarne teha OOTD, mida ka mina tegin, siis teeme uu asja. Teeme MOTD, ehkä Meditation of the Day. Mä mediteerin sellises appis nagu Headspace ja hetkel teen ma ühte unekursust. Siit sa kuulad päeval mingeid meditatsioone ja siis seal on mingid asjad, millele sa õhtul referid, kui sul und ei tule, väga kasulik, väga kasulik. Ja olen ennast kokku korjamas ja kui varasemalt see oleks mulle tähendanud seda, et ma tulengi mingi Pärnust koju, tulen ennast ilgelt süüdi, sunin ennast järgmised nädal aega igapäev kodus olema ja tegema mida iganes, siis praegu ma vaatan seda pigem kui võimalus, lihtsalt korraks olen nagu stop guys. Ma lähen hukkin ennast laadi otsa, olen varsti tagasi selleks, et seda kõik uuesti teha. Plus nagu mingi hetk sa lihtsalt ei viitsi enam pidutseda, nagu sellel on täiesti oma võlu, see on kõik super, sellel on oma aega koht. Mul on terve nimekirja asju, mida ma tahan teha enne kui suvi ära lõpeb. Nii et selline laadimispäev on hädavajalik. Eilne päev oli minu jaoks osaliselt täielik põrgu, sellepärast, et ma olin nagu mingi marvutaudis koer, kes istus toas päikseprillidega, sest mu silmad valutasid nii väga. Ja see on olnud mingi viimase paari kuu teema ja ma olen täiesti kindel, et see on liiga suurest screen timeist. Nii et mida ma olen selle asemel leinud raamatuid lugenud, näiteks, et kõla mun selline raamat pooleli. It's really good. Ja kui ma juba oleme siin toonil, et ma jäkan teile nippe, kuidas mingisugusest slumpist välja saada või vastupidi saada tagasi sellisesse igapäevarütsmi, siis igal juhul aitab koristamine. Koristamine reaalselt aitab iga probleemi puhul, mis mulle elus ette on tulnud. Sa tuled kuskilt ülilõbuselt nädalavahetuselt ja sa oled reaalselt masenduses, et igapäeva elu hakata elama, koristamine aitab. Vastupidi, sa oled olnud reaalselt mingi nädalaid näiteks haigena kodus või mentaalselt mingis ülihalvas kohas, koristamine aitab. Mina nagu kujutan ette koristamist, näiteks oma toa koristamist, just kui nagu oma aju koristamist. Võibolla ma olen natuke crazy sellepärast. Guys, ma mõtlesin, et ma lähen jalutama ja panen üli mugava fitti, et ma tunneks ennast mugavalt ja siis ma avassin, et ma olen reaalselt nagu murud varas välja. Ma näen välillä, kun ma läks fucking pankka röövima. Miks ma tunnen ennast kõige mugavamalt, kõige naaruväärsemates outfitides? See on minu küsimus. Kas see on sotsiaalselt aksepteeritav? Se oli retorilinen ja ma ei taha vastust sellele. Selle aloituskeuga praegu ma nagu füüsiliselt tunnen oma akkupatarei protsenti tõusmas, sest ma saan aru, väga ma olen tahtnud lihtsalt vaikus jalutada, nii et keegi ei sega mind, keegi ei räägi minuga, keegi ei ürita mult midagi küsida, ma ei ole midagi kuulema, vaid ma jalutan vaikuses. I really love it. Meie hot girl walk täna oli teeliselt hot. Ja tead, mida sa vajad peale hotti, hot girl walki? Mingit head energiat. Tere tulemast Maria ametliku garaaži Beliefi stashi. Vaatame, mis me siit seekord leiame, mis maitseid me tellisime. Oh, meil on õuna seekord. Perfect. Cheers.
Mä olen mikis vaikka erillisessä Hot Girl -tujustana. Ja meidän Hot Girl -tuju Aitte Bilavo Loite Believe, ke sponsoreeri meitä näistä videoita. Mua! Mulle mik maitse vahattu pikapäiv. Tänä on selleks õun. Ma ei olnud tegelikult õuna ammutellinud ka. Ja oh my god, milline suve special. Plus ma vannu on see ruheline värv nagu. It does something to me. See on väga magneetiline. Aga minu jaoks on kogu selle selliste päevade, sellise nagu aja maha võtmise lõppeesmärk see, et ma oleksin suutnud siis energiat koguda, et minna teha veel mingid asju. Ja nagu ma ütlesin, august on kohe käes, aga minu jaoks ei tähenda see, et suvi oleks läbi ja mul on veel nii palju asju, mida ma tahan katsetada. Üks nendest asjadest, mis oli kaua mu nimekirjas olnud, oli postitants. See on üks nendest asjadest, mis tundub nii kerge, aga nii raske samal ajal. Ehk ma väga tahtsin oma enda kehaga seda järgi proovida. Nii et ma proovisin. Ausalt öeldes see idee seda proovima minna oli mega spontaanne. Anna oli varem üks kord käinud ka, aga minu jaoks oli see täiesti esimene kord. Ja esimene asi, mis mulle silma hakkas, oli see, kui heas vormis meie treener oli. Ja siis hiilis mulle ligi selline väike mure, et pärast mul ei olegi reaalselt neid käelihaseid, mida mulle tundus, et ikkagi täiega vaja läheb sellisel spordialal. Aga selgus, et ka mina oma kõrsikutest kätega sain ikkagi hakkama ja tegelikult töötab su kätele ikkagi nagu abiks ka sinu keha, mis tegi seal natuke lihtsamaks, aga sellegi poolest oli see nagu reaset suke trenni, et peale 5 minutit ma juba olin maas joogipausi tegemas. Väga raske, annab tunda, et ma pole ammu trennis käinud. Esimese harjutusena proovisime me sellist istun tooli peal laadsete keerutust, mis juba osutus väga keeruliseks. Toolil istumisele järgnes veel igasuguseid teisi elemente, mis siis kõik pidid lõpuks ühe terviku moodustama ja nagu ma kahtlustasin, oli see füüsiliselt mega raske. See on nii raske. Aga teist pidi ka täiega satisfying, kui sul see mingi keerutus või element lõpuks ka välja tuli. Nii et lihtsalt nautige seda materjali, sellest kuidas minul ja Annal kord tuleb väga hästi välja, siis läheb kõik täiega pekki. Igal juhul see oli paras füüsiline ja ka vaimne väljakutse. Kas ma tahaksin minna postitantsu trenni nüüd? Jaa. Mul on vist endised rased sinikas jala peal. Postitantsu sinikas on mul siin all. See siin, see juhtus Pärnus, aga te näete, siin all on endiselt märge sellest, kui väga ma pingutasin seal saalis. Jaa. Ma olin juba täiesti maha mahtunud selle idee, et me täna ujuma tuleme. Siis Laura pani, et tuled tööle, mul ei olnud enam võimalus taganeda. Õues on mingi 14 graadi, bassein on mõnus 27. See on sul mingi montaaži klip right now. See on nii mingi laagri vibes. Oh my god, kas sa mäletad kurkaa seda skinny dippi? See oli traumatizing, I think. See oli väga traumatizing. Miks sa teevad seda?